kolega sira, hamutuk ho ha'u Julian. So, guys, loron ami prepara atu bá la'o hasees-matan iha sidade London. Lori ami mai bá haree London Bridge, Big Ben, ho tan fatin seluk. So, agora ami iha apartamentu, ami agora prepara hotu ona. Ami sei, sira seluk, sira katai, sama hotu ona. Ne'e prepara hela sira buka saida mai. Sunscreen. Tia bonita tiha ona. Ami hotu prepara, ha'u mós prepara tiha ona, guys. Ami arranka de'it ona. Ami trankada hela, sasán trankada, trankada. So, ami apartamentu. Iha ne'e, ami na'in-lima mak ne'e. Ha'u no mane sira, sira sati mane. So, ami ne'e sira bele prepara temba ferik. Tanba mai la han na'an, so hola mós tahan ba nia de'it. So, apartamentu mak hanesan ne'e. Ne'e labarik na'in-rua mak sira toba ne'ebá. Kuartu iha rua, ho sala vizita. I miss my big sister so much. Teke ba lir mana ba. But when I travel around Ontario, I think of all the places I'll take her. Kolega sira, sira mai ita kontinua fali iha London Bridge, ita haree mai sira sai foto hamutuk. So guys, agora kalan ona, ami bá sai foto iha London Bridge. Mai, yo, mota dalan. Oh, tower mantap. So guys, ami agora London Bridge. Amai. Amai haree London Bridge. Ai, ladún malirin be furak loos, guys. Ferik agora haree London Bridge, agora nia mai haree ona. Nia hotu tiha, ami bá fali Big Ben, tiha, ami fila ona. Mai, sai ne'ebá, mai, haree gaya lo sabai. Udah, Amerika ne'e kan? Ai, aduh. Ini mah London, guys. Mana ke London, sa? Para, ini ada. Ini ada. Amai, Amerika ini. Ya, mau ditaruh. Masuk. Mai haree be. Bondia, guys. Agora ami mai fali fatin ne'ebé hatene naran saida tiha ona. Ne'e agora iha Santa Paul Cathedral. Ita foto, ami mai ne'e. Halo an. Ami kontente netik, guys. Guys, agora London Bridge. Une photo de famille ? Allez là, la famille de pointe. Ah si, bah attends, on est là, on va. Allez, une photo. Raphaël, il veut pas se séparer de Léo. Viens, Raphaël.